Глас четвертый. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Словесем Павловым научившеся богоневестная Теклой, верою утвердившеся от Петра богозванная, первомученица явилася еси, и первострадальница в женах возшла еси на пламен, яко на место благо цветуще. Звери и юнцы устрашишася тебе, вооружися бо крестом, тему ли всехвальная Христа Бога спастися душам нашим. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу прим бо крест последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души, вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется преподобне ко при Дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Правило веры, образ кротости, воздержания Учителя явити стаду Твоему, яже вещей истина, сего ради стяжал еси смирением высокая, нищетою богатая, Отче священноначалниче Силуане, моли Христа Бога спастися душам нашим, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. К Богородице прилежно ныне притецем, грешны и смиренны, и припадем в покаянии, зовуще из глубины души: Владычице, помози нам, милосердовавши, почтися погибаем от множества прегрешений, не отврати Твоя рабичти, Тя бо едину надежду имам. Смиренную мою душу посети, Господи, во гресех житие все издившую, якоже блудницу приими мене и спаси мя. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене. Преплавая пучину настоящаго жития, помышляю бездну многих моих зол, и не имея кончия помышлений, Петров провещаваю Ти глас: спаси мя, Христе Боже, спаси мя, яко Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Якоже сущая воистину Богородица, молящися яко Мати со дерзновением Сыну Твоему и Богу нашему, сохраняяй град, изрядно к покрову Твоему притекающий, от Тебе державу имущий и к Тебе прибегающий пристанищу истины, единей предстательнице рода человеческаго. Помилуй ме, Боже, по голямата Си милости, по многото Си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам, и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях. Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Уязвивши твое сердце, добродево, любовию Христовою, обручника временнаго яко небрегома преобидела еси, и на огън дързнула еси, зверей же уста заградила еси, и спасши ся от них, прилежаше Павла ищущи текло первострадалная. От Павла научившися пути истини, по нему же неуклонно шествовала еси, пречудная, и твоих оставивши яко странная, странному последовала еси мужественным разумом и образом. Темже и владика тя жен страстотерпец первострадално показа вконце, в них же обшедши пребыла еси Павла ищущи текло первострадалная. В 24-тият ден на месец септември, вторник, сутринта, празнуваме паметта на светата първомъченица и равноапостолна Текла. В този ден празнуваме и паметта на преподобните Коприй и на свети Силуан Атонски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Отверзох уста моя, и напълнят ся духа. Отверзох уста моя, и напълнят ся духа, и слово отригну, Царице Матери, и явлю ся, светло торжествуя, и воспою, радуя ся, Твоя чудеса. Хвалим, благословим, покланяем ся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Отроки благочестивия в пещи рождество Богородичо спасло есть, тогда убо образуемо е, ныне же действуемо е, вселенную всю возвизает пети Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во все веки. Богородице, Матерь света, песнь возвеличи. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своея, се вот ныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силни, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу миссию Своею, расточи гордыя мыслию сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприят Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Всяк земнородный да взыграется, Духом просвещаем, да торжествует, же безплотных умов естество, почитающе священное торжество Богоматере, и да вопиет: радуйся, всеблаженная Богородице, Чистая Приснодево. Предтечу, Предтечу Иоанна и Крестителя Спасова, во пророце пророка и пустыни воспитание, Елисаветино рождение восхвалим вси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Жен славу, наставницу страдальцев, отверзшую всем мучения путь, равноапостольную Теклу и первострадальную Благопохвалим и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Крепким Твоим кровом от навета врагов чистая, Твоя раби сохрани ны вся невредны, Тя воздержахом едино прибежище в нуждах. Всичко, що диша, да възхваля Господа, глас втори всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Невестника и мощи на небесех Христа Бога, Жениха же не брегла еси привременнаго и оброчника, текло первострадавная, матерным бо ласканием, разумно не повинувшися, Павлу последовала еси, на рамена вземши знамение креста и огня, убо не устрашилася еси зверей же свирепство, в кротость преложила еси, Фоки умертвила еси, еже о Христе погружением святаго крещения. Но яко во страданиих доблественне, божественне возсиявшая, не остави молящися непрестанно Господу, о верою совершающих все честную Твою память. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири и гуслех. Твое паче человека страдание, первомученице Христова, нечеловечеститочию, удивишася народы, но и зверие ужасушася свирепи, пламенни, не пламени вменишася тебе, добродеву текло твоего ради жениха Христа радовалася еси, обо того ради страждущих и мира отлучаема, да небеснаго получиши и блаженства со дерзновением молящися о душах наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Страдальческий подвиг днесь предлежит людиенников твоим, и в нем совершаемия и преславныя вещи узрим, нескверная бо агница предлежит заколению позаколавшемся. О нас, Христе Боже, добродева текла и богоневестная, темже троическо верою мучителей разруши безбожие, и со ангели ликовствующи Спасо молится: Спастися душам нашим, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блудницу и блуднаго аз и разбойника победих, и митаря прегрешений преминух, и ненавитяне Иови мне что буду, како обегну муки аз окаянни, чистая припадаюти, ущедри мя милостию Твоею, якоже ония Сын Твой спасав ест. На Тебе слава подобава. Омый мя слезами моими, Спасе, яко осквернихся многими грехи, темже и припадаюти согреших, Боже, и помилуй мя. И призри на раби Твоя, и на дела Твоя, и настави сыны их. Овча есмь словеснаго Твоего стада, и к Тебе прибегаю, Пастырю доброму, взыщи мене заблудшаго, Боже, и помилуй мя. Слава, глас в турии. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Приидите, мучениколюбцы, жен похвалу, первомученицу Теклу в песнех почтим, та бо супостата врага силою крестною попра и победу вземши, достойно венчасия Те молится многострадальная, еже избавитися бед и будущаго суда, верою и любовию совершающим память ея. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, Марие Богородице, храме неразрушимый, пачеже святый, якоже вопиет пророк: свят храм Твой, дивен в правде. Благое да славим Господа. Словесем Павловым научившися, богоневестная Текло, и верою утвердившися, от Петра богозванная, первомученица явилася еси, и первострадальница в женах возшла еси на пламень, яко на место благоцветуще. Звери и юнцы устрашишася тебе, вооружися бо крестом, Те молим, всехвальная Христа Бога, спастися душам нашим. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу. Приим бо крест последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи бессмертней, темже и со ангели срадуется преподобный Коприй, дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Правилом веры, образ кротости, воздержания учителя явитя стаду Твоему, яже вещей истина, сего ради стяжал еси смирение высокое, нищетою богатая. Отче священноначалниче Силуане Афонский, моли Христа Бога спастися душам нашим. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тя величаем, Богородице, вопиюще: Ты еси купина, во вней же неупалну Моисей виде, и яко пламен огън божества. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Паки пак смиренно Господа да се помолим. Господи, помилуй. Спаси ни, Сыне Божий, во святых дивен Си, поющии Ти: Аллилуйя. Спаси ни, Сыне Божий, во святых дивен Си, поющии Ти: Аллилуйя. Спаси ни, Сыне Божий, во святых дивен Си, поющии Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, расплися же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един Си Святыя Троицы, прославляемый Отцом и Святому Духу, спаси нас. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи. Блажени нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси ни, Сыне Божий, во святых дивен Си, поющии Ти: Аллилуйя. Словесем Павловым научившися, Богонебесная Текло, и верою утвердившися, от Петра богозванная, первомученица явилася еси и первострадальница в женах, возшла еси на пламен, яко на место благоцветуще. Звери и юнцы устрашишася тебе, вооружися бо крестом, тему ли всехвальная, Христа Бога спастися душам нашим. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приим бо крест, последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души, вещий Безсмертный, темже и со ангели срадуется, преподобнего при Дух Твой. Правило веры, образ кротости, воздержания Учителя явити стаду Твоему, яже вещий истина, сего ради стяжал еси смирение высокое, нищетою богатая. Отче священноначалниче Силуане Афонский, моли Христа Бога спастися душам нашим. Пустынное и безмолвное житие возлюбивши и во след Христа Жениха твоего усердно потекши, и того благое иго во юности твоей вземши, крестным знамением к мысленным врагом мужески вооружившися, постническими подвиги постом и молитвами и слезными каплями углие страстей угасила еси, достославная Параскево, и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящи Христу, моли о нас, почитающих честную память твою. Предстательство христиан непостидное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко Благая, на помощь нас, верно зовущих к Ти, ускори на молитву и почтися на умоление, предстательствующи присно Богородице чтущих Тя. Да Господу да се помолим. Господи, помилуй. Защтото свят Боже наш, и на Тебе, Отца и Сына и Святия Духа, воздаваме слава сега и винаги во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Да внимаваме. Мир на всички. И духови твоему. Прокимен, глас четвърти. Страшен си Ти, Боже, в Твоето светилище, събранията благославяйте Бога Господа, вие, които сте от Израилево семе. Из Второто послание на светия апостол Павла до Тимотея чтение. Чедо Тимотее, ти си последвал моето учение, последвал си моя живот и намерения, вярата ми, моето великодушие, последвал си любовта ми, търпението, моите гонения и страдания, които ме сполетяха в Антиохия, в Икония, в Листра, каквито гонения претърпях, и от всичко ме избави Господ. Па и всички християни, които искат да живеят благочестиво в Христа Иисуса, ще бъдат гонени. А лукави човеци и измамници човеци ще напредват в злото, като заблуждават и биват заблуждавани. Но ти пребъдвай в това, на което си научен и което ти е поверено, като знаеш от кого си научен. Пък ти и от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вярата в Христа Иисуса. Ти, който ни прочете. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премъдрост, да застанем прави, за да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички. И духови твоему. От Матея Светото Евангелие ще се прочете. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Рече Господ тази притча: Царството небесно ще се приличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязоха да посрещнат младоженеца. Пет от тях бяха мъдри, а петте неразумни. Неразумните, като взеха светилниците си, не взеха със себе си масло, а мъдрите заедно със светилниците си взеха и масло в съдовете си. И понеже младоженецът се бавеше, всички задрямаха и заспаха. А посред нощ се чу вик: „Ето, младоженецът иде, излезте да го посрещнете.“ Тогава всички тия девици станаха и приготвиха светилниците си, а неразумните рекоха на мъдрите: „Дайте ни от вашето масло, защото светилниците ни гаснат.“ Мъдрите пък отговориха и казаха: „Да не би някак да не стигне и нам, и вам. По-добре идете и у продавачите и си купете.“ А когато те отиваха да купят, пристигна младоженецът, и готовите влязоха с него на сватбата, и вратите се затвориха. После дохождат и другите девици и казват: „Господине, Господине, отвори ни.“ А той им отговори и рече: „Истина ви казвам, не ви познавам. И тъй бъдете будни, защото не знаете ни деня, ни часа, когато ще дойде Син човечески.“ Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Житейское отложим попечение. Аминь. Яко да Царя да Царя всех поднимем ангельским и невидимо дариносима чин ми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Да исполним молитвата си към Господа. Господи, помилуй. За предложените драгоценни дарове на Господа се помолим. Господи, помилуй. За тоя свят храм и за тия, които с вяра, благоговение и страх Божий влизат в него, на Господа се помолим. Господи, помилуй. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную, восхваления. Благодата на Господа нашего Иисуса Христа, и любовта на Бога Отца, и общуванието со Святия Дух да бъдат с всички вас. И со духом твоим. Да издигнем сърцата си нагоре. Имаме ко Господу. Да благодарим на Господа. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. А небесните силы пеят, воскликват, возгласят победната песен, казват: Свят, свят, свят Господь Саваоф, изпълнен небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне, Осанна на вышних. Вземете, яжте това е Моето Тяло, което за вас се преломява за опрощаване на грехове. Аминь. Пийте от нея всички, това е Моята Кръв на Новия Завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. Аминь. Тези Твои дарове от всичко, което е Твое, принасяме на Тебе, за всички, заради всичко. Тебе Особенно за Пресвятаго, Пречистаго, Преблагословеннаго, Славнаго Владычица наша Богородица и Приснодева Мария. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова, рачую сущую Богородицу, Тя величаем. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги нашия, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Защото Твое Царството и силата и славата. Един Свят, един Господ Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. В память вечную будет праведник Аллилуйя. Радуйся, невесто небесная. Чистая Дево, Владычице, неблазная Богородице, радуйся, невесто небесная. Дево Мати Водительнице, всеоросенного, радуйся, невесто небесная. Вышняя небес луче светлейшая, радуйся, невесто небесная. Радость девических ликов, ангелов высшая, радуйся, невесто небесная. Светлейшая небес света чистейшая, радуйся, невесто небесная. Небесных воинств всех чистейшая, радуйся, невесто небесная. Марие Приснодево, мира всего Госпоже, радуйся, невесто небесная. Неблазная невесто всечистая, Владычице Пресвятая, радуйся, невесто небесная. Марие, невесто водительнице, радости наша виновная, радуйся, невесто небесная. Юнице лепа, Царице Мати Пресвятая, радуйся, невесто небесная. Честнейшая Херувим преславнейшая, радуйся, невесто небесная.